Halo guys, sekarang kita masih berada di rumah ya. Mulai ila saya sarabawa. So, ayah pakai sima magu mama siapa mi andrö. Hah? Sisa kai ben na oku. Ya, ya sibai. Hori no, alai no ri labe meki. Ayo tuh. Dam. Oya howu nogu. Oya howu Tanö Niha. Ya howu Tanö Niha. Howu Tanö Niha. Ya howu Tanö Niha. Salam dari Jokowi. Oh, bahasanya. Oh, ketika tidak. Wah, saya bisa banyak, Aisyah mau.